Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November pa 13 nyi, 8 nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ma ka naˉ 41, Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Beˬ hkawˇ taˇ na mehˍ. Hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'aˍ maˇ ngeu ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. K'aˍ ve laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ, ngeu ve laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ, naˇ maˇ k'aˍ maˇ ngeu ve k'oˆ law ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a chehˇ-aw. Yawˇ kanˉ zuhˬ maˇ cawˬ, shu hk'aˬ hk'e tcuh k'o chi hk'e te piˇ leh shu caꞈ piˇ taw piˇ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ muiˬ ve vaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ti mi shehˍ hpaˇ chaw kanˉ te paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ca ca-e ve, yawˇ lehˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ ti mi teˇ peˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˇ peuˬ leh ti teˇ liꞈ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve pa taw, hpu piˇ kaꞈ, chi ma ma piˇ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chaw aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh lawˬ piˇ-a ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ aˉ cheꞈ teˇ hkeh g'a ve pa taw ha lehˬ jaˇ leh yawˇ ve aˉ cheꞈ taˆ leh yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la ve. Chi teˇ k'awꞈ la chehˇ ve aꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw heˍ paˍ shehˆ g'aˇ chi mawˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh chi hpaˇ maˇ k'aˍ maˇ ngeu ve geh chi hpaˇ geh ve aˉ cheꞈ chi g'a caˇ tuˬ yoˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ jehˬ daꞈ sheˍ leh teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ hpaw-e leh ca vaꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ chi aˉ cheꞈ taˆ leh k'awꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ chi tawˆ la leh k'oˆ piˇ ve, Po htoˇ, po htoˇ, nawˬ meh hpuiˇ suh-a ve kaꞈ hk'e te taˆ toˇ ve law le, chaꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ chi k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh mehˆ shiˍ maˇ dawꞈ ve hkawˇ, ngaˬ hpuiˇ taˆ ve mehˆ vaˬ, ngaˬ aˉ cheꞈ taˆ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ heˆ, nawˬ taˆ ve hpuiˇ vaˬ k'oˆ ve. Maˇ heˆ-aˬ, ngaˬ taˆ ve aˉ cheꞈ, nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ na vaˇ leh chi k'awꞈ caˉ leh k'ai ve ceˇ. Hk'e nyiˇ tawˇ teˇ tawˇ gaˬ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la leh yawˇ k'awꞈ heˍ ve, Po htoˇ, po htoˇ, nuˇ ehˉ awˬ suhˍ k'u hk'aˬ hk'e te taˆ toˇ le nawˬ meh, kuiˇ g'aꞈ kuiˇ nuˬ la-oˬ yaˇ nuˇ ehˉ chi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te nuˇ-oˬ, ngaˬ taˆ ve chi aˉ cheꞈ yoˬ vaˬ k'oˆ ve, nawˬ mehˆ shiˍ maˇ dawꞈ ve hkawˇ vaˬ k'o, maˇ heˆ, aˉ cheꞈ leh nuˇ ceh leh ngaˬ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a ve chi teˇ yehˬ chi ngaˬ ti mi te leh shu piˇ laˇ ve aˉ cheꞈ ehˉ. Oˇ leh oˇ teˇ g'aˇ hk'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ na, k'awꞈ taˆ leh k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ la ve yoˬ. Hk'e te shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ geh, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi k'awꞈ tawˆ leh, A viˉ paˍ, a viˉ paˍ-oˬ, htoˇ nawˬ meh piˉ laˬ, piˉ laˬ ehˉ kaꞈ, piˉ laˬ ehˉ suh ve aꞈ kaꞈ hk'a ceh ceh taˆ toˇ-a ve le. Kuiˇ kaꞈ kuiˇ nuˬ la-oˬ k'oˆ leh naˍ hk'awˇ kaꞈ k'awꞈ tsuhˇ leh yawˇ a ciˉ jaw hpaw shehˉ shehˉ k'awꞈ te piˇ-a ve. Chi pa taw chi hpaˇ chi kaꞈ maˇ k'aˍ maˇ ngeu ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw yawˇ dawˇ nyi ve, Ngaˬ taˆ ve chi aˉ cheꞈ maˇ heˆ heˆ leh, neˇ teˇ hkeh hkeh leh naˍ aˉ sheˍ k'oˆ ma awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ awˬ hpuiˇ hk'e te nyi mawˬ ve ceˇ. Nyi ma teˇ g'aˇ k'o nuˇ hk'e te nyi mawˬ ve k'o, teˇ hkui k'o piˉ laˬ hk'e te nyi mawˬ ve k'o, a chi yawˬ yuˬ leh awˬ peꞈ kaꞈ nuˬ-a. A chi ngaˬ taˆ ve chi aˉ cheꞈ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ leh yawˇ chi kaꞈ nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh aˉ cheꞈ aˉ cheꞈ htaꞈ hpehˇ ceh leh yawˇ g'uiˇ k'oꞈ-e ve k'o, chaw heˍ paˍ oˇ shehˆ g'aˇ tawˆ leh aˉ cheꞈ htaꞈ yuˬ k'oꞈ-e leh tiˇ caˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shu k'oˆ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'aꞈ na leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ maˇ dawˇ maˇ fuiˍ puiˉ ve chaw k'o, chaw chi teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e maˍ laˇ sheˆ laˇ paˍ teˇ hpaˍ, maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Online hk'oˆ lo kaꞈ le mvuhˇ hawˉ hk'aw bon maˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve, k'oˆ a laˇ k'o awˬ tehˬ tehˬ ve le. Chi pa taw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ la ve yoˬ naˍ maˇ heˆ naˍ. Vaꞈ hpuiˇ shaˉ mvuhˇ haw meuˆ ve hk'e le a shu yawˇ yonˍ ve maˇ yehˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ hk'e teˇ hpaˍ hk'aw paˇ k'ai puiˉ ve, ngaˬ hui ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ laˆ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ kaꞈ te laˬ puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ kaꞈ k'awꞈ te laˬ puiˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ neˇ haiˬ chi a lawn k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ yawˇ chi beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'e le caw toˇ chehˇ ve k'oˆ ve, a shu g'a cheꞈ tuˬ le, a shu geh teˇ g'aˇ geh loꞈ-e gaˬ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai Maꞈhtehˍ liꞈ 26 41, Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ heˆ maˇ cawˇ tehꞈ dawˇ leh tawˍ daꞈ kaꞈ nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui beˬ la k'o, teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ la k'o, naˍ pawˆ hk'aw na yaˇ sheˍ k'o, yaoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ la ve. Yaꞈ sheh ve aˉ cheꞈ ehˉ taˆ ve kaꞈ, hpuiˇ k'oˆ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve, nuˇ ehˉ k'oˆ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve, piˉ laꞈ ehˉ k'oˆ ve kaꞈ g'a hkanˍ leh, yaoˬ leh naˍ hpuiˇ leh naˍ nuˇ leh teˇ hkui teˇ ceuˬ pa chehˇ leh naˍ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ leh aˉ cheꞈ taˆ ve kaꞈ hpehˇ baˬ leh k'oꞈ e ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'oˆ nyiˇ ceuˬ, chi hk'e te g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Shu beˬ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'e le yoˬ k'oˆ ve, laˆ kaꞈ laˆ jaˇ ve k'oˆ ve, lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le awˬ g'euˆ kaꞈ pfuhˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te kaꞈ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ tuˬ ve chi cawˬ maˇ jaˇ, yonˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh le. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh shaw chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ k'a guiˇ ve hk'e le te leh, leˬ ve pa taw g'a shonˇ k'ai taˍ ve chaw cawˬ ve hk'e le, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 41 leh 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve Saˍsonˍ leh, yaˇ miˇ haˉ Deˍliˇlaˆ hui hpehꞈ ve yoˬ. Saˍsonˍ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui hk'aˬ ma tawˍ daꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ. Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ lehˬ, Saˍsonˍ ve miˇ ma Deˍliˇlaˆ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 1100 piˇ laˇ k'oˆ leh, Saˍsonˍ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ ve le. Ciˉ na nyi-a ceh k'oˆ ve, hpehꞈ ha k'oˆ ve maˇ heˆ, tiˇ pehˍ ha k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi pa taw yawˇ kaꞈ yaoˬ lehˉ dawˇ leh awˬ hk'aw leh na nyi ve Saˍsonˍ kaꞈ, yawˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ, yawˇ dawˇ nyi ve law maˇ yaw cawˇ ve, taˇ na nawˬ shiˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ cawˇ ve. Yawˇ htoꞈ ma k'oˆ leh awˬ lawn teˇ pawˆ maˇ goˇ sheˍ ve hkaˆ caˆ awˬ suhˉ suhˍ caˆ yuˬ leh hpehˇ laˇ k'oˆ leh ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ teˇ pawˆ hpehˇ ve g'a hkanˍ ve hk'e kaꞈ maˇ laˆ sheˍ. Awˬ miˇ ma vaꞈ guˬ k'awꞈ te htaˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, shu teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ jaw sheˍ ve aˉ caˆ hkeh yuˬ leh hpehˇ laˇ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Shu hpehˇ tiꞈ piˇ ve Saˍsonˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ mehˍ k'o k'awꞈ pawˆ tu leh k'awꞈ g'aꞈ dawˆ ve. Nyiˇ pawˆ gaˬ kaꞈ maˇ laˇ sheˍ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ awˬ miˇ ma k'awꞈ beˬ a htaˇ, ngaˬ ve uˉ hkeh mui suhˍ dawˇ htaꞈ hpa keu chiˇ k'o awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hpa chi keu, hpa chi ma kuiˬ yuˬ teh leh, uˉ hkeh mui suhˍ dawˇ yuˬ leh chiˇ chehˇ ve Saˍsonˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ pawˆ tu la leh k'awꞈ g'aꞈ dawˆ piˇ ve. Te te k'o yawˇ ve awˬ paˇ neˇ lo gaˬ laˇ-oˬ le. Oˉ k'oˍ mvuh aꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Hk'e kaꞈ Saˍsonˍ chi awˬ miˇ ma beˬ ve hk'aˇ suh teˇ pawˆ k'awꞈ paˇ k'ai sheˍ. Ngaˬ lehˬ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve, paw la kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ nuˇ jaw ve, oˉ k'oˍ mvuh nuˇ baˬ laˇ k'o leh ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ tawˆ e ve yoˬ. Chi pa taw Deˍliˇlaˆ lehˬ Saˍsonˍ htaꞈ oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ nuˇ baˬ piˇ ve teˇ yanˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw laꞈ sheh hk'aw lo Saˍsonˍ chi g'a suh taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ na nyi laˇ ve aꞈ. Yaw hk'awꞈ ve pa taw, yaw hk'awꞈ tuˬ g'a maˇ loˍ, na tuˬ g'a maˇ loˍ, a yeˇ taˍ tuˬ g'a maˇ loˍ, nawˬ shiˍ tuˬ g'a maˇ loˍ, chi hk'e k'oˆ cawˇ ve. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ k'oˆ te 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 te, awˬ meuˇ meuˇ te awˬ paˇ neˇ la leh awˬ leh meuˇ geh k'oˆ tawˆ e sheˍ ve. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai leh awˬ leh meuˇ shonˇ k'ai taˍ ve chi pa taw, maˇ keh-aw tehꞈ dawˇ leh beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ leh g'a taˍ ve chaw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 1 te 22 awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 17 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, teˇ nyi le le beˬ piˇ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ pawˆ maˇ heˆ le. Hk'a nyi chi nyi beˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ beˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Teˇ nyi htaˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ htaꞈ g'awˬ tiˍ leh tcuhˆ tiˍ leh bawehˇ hk'aw g'awˬ keu leh hkui ngaˬ geh zuhꞈ laˇ k'oˆ ve, yawˇ tcuhˆ g'awˬ tiˍ laˇ ve aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh g'uiˇ hpaw e ve. Chi pa taw, yawˇ lehˬ Yoˇsehꞈ lehˬ htawnˍ hk'aw lo g'a loꞈ e taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai, k'ehˆ baˬ ve yoˬ. Maˇ na awˬ shehˍ ma teˇ nyi le beˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ na a yeˇ maˇ taˍ. Awˬ leh meuˇ awˬ to aꞈ ca tcuhˆ g'awˬ la leh aˉ poꞈ aꞈ g'awˬ la k'o aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ leh hpaw e ve, htawnˍ hk'aw geh kaꞈ geh piˇ, suh kaꞈ suh piˇ maˇ heˆ ve ngaˬ maˇ te. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh yawˇ maˇ k'ai, htawnˍ hk'aw geh ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ biˇ la tuˬ G'uiˬsha lehˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve aꞈ te leh awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, maˇ keh-aw, teˇ pawehˇ tiˉ awˬ nyiˇ pawehˇ tiˉ awˬ dawˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca leˬ guiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hk'e tiˉ ve awˬ nyiˇ hk'e tiˉ ve awˬ, teˇ peu-eˬ tiˉ ve awˬ nyiˇ peu-eˬ tiˉ ve awˬ, teˇ shiˍ tiˉ ve awˬ nyiˇ shiˍ tiˉ ve awˬ, teˇ pawehˇ tiˉ ve awˬ nyiˇ pawehˇ tiˉ ve awˬ, teˇ pawˆ pawehˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, ngaˬ hui chi bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ keuˉ ve caˇ tuˬ kaꞈ awˬ yehˇ ciˇ k'ai leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, behˬ ve lawˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh maˇ ca liꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ hkawˇ kaꞈ maˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ chawˇ te leh Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Behˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw chehˇ-oˆ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, maˇ g'a behˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ, g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ le le kaꞈ jaw k'ai g'a ve hk'e le, hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu chehˇ hehnˇ chehˇ ve tawˍ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Behˬ ve hkawˇ taˇ na mehˍ. Behˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ chawˇ taˇ te. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ taˇ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ chawˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ngaˬ hui htaꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve hk'a suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ suhˍ iˉ co caˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ Zoom awˬ hk'oˆ lo, online awˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ meuˬ daꞈ leh bon lawˬ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh hk'a leh k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ, maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ piˇ ve hk'e g'a kaˇ g'a na ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve miˬ hkuiˇ hk'a shuˍ shawˍ leh a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw awˬ yeˬ yeˬ la piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a mvuhˇ chi miˬ cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve chiˇ mvuh hkawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh G'uiˬsha paˇ neˇ la leh, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh yawˇ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ-oˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Bon lawˬ hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ nawˬ gu leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui nawˬ geh lo jiˇ laˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, bon lawˬ hkawˇ kaꞈ na yuˬ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ Yaꞈ hpu piˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Maˇ luˬ maˇ sheˍ tuˬ yawˇ kaꞈ te chehˇ. Chaw hpu chaw naˬ htaꞈ maˇ feuˉ maˇ peꞈ, paw sha ve lehˬ haꞈ g'awˇ yaˇ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpu te jaˇ. Chaw yaˇ chaw chaw dawˇ gaˇ naˍ loˍ meh. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'aw lo chi nyi, laꞈ sheh kuiˬ sheh maˇ daꞈ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˇ ve chaw, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, te tuˬ tcuh tuˬ maˇ cawˬ ve, cawˬ ve chaw hui maˇ cawˬ pa gaˇ piˇ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ htehꞈ piˇ lawˬ piˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chaw mawˇ hk'a biˇ g'a piˇ, miˬguiˬ dawˇ sha ha lehˬ piˇ. Dawˇ daꞈ chaw htaꞈ lehˬ awˬ suhˉ sheˆ ve, maˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ hpaꞈ daꞈ chehˇ ve,